Thagu ni mung sagra puilano? Ani mung Tokhir Debbarma. O kamini mung khe? Omo 1 nong Badu Chandra Para. Acha. Chongmari to tai sal brwi se tong sio. Ha. Nwng le sabono vote rwnani hinwi uansugwi tongkha, nini bwkhao sabono mane bwkhao chongwi tongkha? Dirgo din twi. Ang koinai TUJS ni simi chwng ancholik khai phaikha. Yeah. Ang niji bo vote o bachai prodhan wngkha. O, nwng vote bachakha na? ADC ni ko ta election o bachai ang niji TUJS ni yaphuru vote o bachakha. Acha. Vote o bachai painai er pore o je Balaram bai. Bo Balaram amo? O MDC Balaram. Acha, do, do. Abo ani ang tongo. Hingke Harinath je somoi CM wng tongo. Ophuru simi kheno kaklai khe ang ancholik o tai tongliya. Hinwi ancholik joto tongrak chwng tei nosto wng sini ang uda taibo wngkho nai khe hinwi ang ancholik no khailiya yakarwi rikha. Bahai ancholik rok khe tamo mane ancholik khailiya hamale taklai vote rwano. Tai 5 bosor kai a national habwi surrender khai thang. Kwchwng ancholik khai tamo lab tong siba. Acha. Hingke ta thanaio Motha wngkha. Ananto songni kosto bai khe pass khai rwhoka. Thangba. Animesh kaham pho. Bo to ongkhorwi thangwi ar habwi thangwi po pungliya nila. Acha. Chwng khai ancholik khailaio. Nwng bai ang simi oro bulai tongo, borok khai Anando khai aswk buchai tongkha. Ang ancholik khai tongwi tang hin tam lab tong siba. Mane borok khai seat kaham aswk tongwi o. Chwng khai bo oro nwng bai ang no gari chuwak nwnglai malai liya. Kok salai malai liya bulaio. Khe chini tamo la ortho tong. Yeah. Hingke chwng national no tongwi ma hamsi o. Borok sinai hinwi bongno rohorman se. Samung tang thung hinwi. Borok taisa thango. Hingke chwng khaiba bujaknai simi da bari ba. Hingke tabuk nwng sabono rwna hinwi uansuk tongkha? Ang to BJP no rwnai direct, sayang direct. BJP no rwswnai na? Hingke Tipra Mothani bwkhak twi le sai tongo, mane tomono BJP ADC o hapang khaka hingka khe Tiprasa rok komor swnai hai khe bai ADC ha kwma swnai omo hai rok sai tongkha. Nwng le tam uansuk amo? Ha komor nai hingka khe, nwng je ADC o je bachanai rok tangwi nwng tabuk Motha nini bachanai rok tangwi thangsa. Bo chwng tai siliya ha komor nai siya, wngko bo siya. Borok se ha komor nai siwi tongkhe bo tangwi thangba. O je sinai nungnai rok. Sinai nungnai rok. Hwnkhe chwng thana tamo tong ba? Acha. Thik ase. Komson bole thabo. Do nana sagra di taklai bisi o sabono vote rwna hinwi uansuk tong? Ang to tabo oro no to sob sorkar ba. Oro rwna to hinwi tongo. Bo jaga rwnai? BJP o. BJP o. Podo buara. Agi porthomo nwng tamo party khai phaimani? Chwng to agi to kwchak rok khlaio. Kwchak khai tongna. Hingke tabuk mane ADC o BJP rokno waisa hapang khari naisino hinwi nwng BJP o rwnai omtwi bwle na? Aba khe ang uansuk tongthai. Emne nongni candidate ni mung sai de man? Tongwi tongkha tamo kumu. Niju. Oh, Mohi, Mohi. Moji Debbarma na? Moji. Nwng le wada uansuk mane tobuno BJP ADC hapang khaka hingka khe mungsa swk rok da mano hinwi khaka? Mano muchung bwsarok mo chakri rok muchung jotono mano muchung tai kho. Mano muchung. Nukhungni poribar kaham khe mano muchung tai kho. Nongni nukhung bono surima gwnang. Ang bo mano muchung tai kho. Nongni nukhungo le khorok bwswk voter tong? Chwng di ko je khorok bwrwi. Khorok bwrwi na? Doni mung sar se nana? O, ani khe to Soitolokhi. O kamini mung khe? Ekdom nung Badu Chandra Para. Do belai hambai do nana. Nana to sagra di, nwng le taklai tamo hinwi uansuk tong? Sabono vote rwna hinwi uansuk tong? Vote ba chini agi tongmani a jaga chwng ma rwlaini ta. Agi tamono tongmani nwng? BJP ta. BJP o? Acha. Nwng le wada uansuk mane, tomono BJP o vote rwkha khe kunu mungsa swk rok da mano hinwi uansuk tong? A uansuk laino ma rwlai ta. Ma rwnai na. Sabono nwng vote rwnai mane, tabuk nongni candidate sabono rwnai? Chini ang candidate mung se maya kublo. Candidate mung maya? O, Moji. Moji Debbarma. Bono ma rwlaini ta. Acha. Hwnkhe nongni nukhungo khorok bwswk tong, mane voter? Voter de, chini nukhungo tongo. Oro char jona, oro soi jona. Soi jona tongo. Soi jona voter. Amo jotono rwbainai na? Jotono rwbainai ta. Thik ase nana. To nini sinimung khe rigal sadi. Ho, ani mung khe Bislaki Debbarma ta. Bislaki Debbarma na?